Chief Minister na changsalibा war on drugs ki khongjang asi sawgaladuna ngarang ayuk pung 8 rom tarakpa duaida arambay unit 60 tronglaubi na konba tronglaubi makhali kaida unit asigi volunteer singna thajabaya ba paw ma fangbudagi passenger puba gari sing amade lanai gari sing tidim lambi da check tawbada passenger puba kwakta dagi imphal lom da hagalakpa winger amada tongduna lakpa mioi amadagi sob case kulumdoi da haptuna borakpa drug sing fagat pangam kre Fagalaba drug singa do drug puramba mioi amade miya mamang dab arambay Tengwal unit 60 na namidang atheng bada tronglaubi gi mafam amada mai thaduna manghankre ngarang arambay Tengwal unit 60 na fagat kiba drug singa do wakta dagi passenger service tawba winger registration number MN01W9154 da wakta khumandagi passenger oina yawrakiba MD Zalaruddin Kauba mioi amadagi Arambay Tengwal unit 60 na fagat kibani haide fagalaba drug singa do malengi kaithel da lupa lakh kun hendogi drug moigani haide drug purak liba mioi adugi maming mahak na pairakhiba Aadhaar card amade voter card ta tharambagi matung inna Imphal East District ki Khomidok Thangjam Khunau dagi MD Zalaruddin chahi 32 apokpa MD Nasimuddin ne haide Mangondagi nangan pobi bag amada soft case kolumdoi drugs masagi Aadhaar card sasinaba driving license PAN card ATM loinana mobile phone amaso pawmi singi mamangda Arambay Tengwal na puthokduna utke drug faba aduga mari leinana Arambay Tengwal unit 60 fighting commander APO Kumar na pawmi singda hai Manipur ki Chief Minister Nongthobam Birel changseliba war on drugs ki khongjang ado Arambay Tengwal na matam khudingda sawgatuna lakte khongjang adu gi sarugama oina kwakta khumandagi yamlaba drugs sing pukre haiba paw ama fangbadagi lambi da check tawbuda Jalaruddin hariba mioi asidagi yamlaba drugs sing ase fagat pangam khibade loinana drug asigi asengba mapu kwakta khumandagi ifam ibomja hariba mioi ase Arambay Tengwal unit 16 na Tronglaubi numit mangani gi manungda changjarakadabane natrabadi makhata na tholakpa afafadagi tekjak masana punagadabani haina makhataki Masi akoina tanghindarba drive asi akoi CM gi war on drug haibadugi makhada akoi 80 in 60 na akoi ingkhalakliba naha sing asibu khitang mo kanba ngamagadi khanduna akoi gi phatraba mai ka bani sa sing asi muthatpada khitang mo mating pangba ngamna mai duna ngasi 80 in 60 na kokta tu Imphal chenba winger kai tronglaubi makhale kai hariba jaga sidagi akoina hariba mioi asi imang du uriba capsing asiga akogi number 4 siga konana akoi phaba ngamjabane aduga akogi klona leiriba akoi kokta hariba jaga sidagi asigumba mai karaba yamlaba drug puthokpa bisi thangna leiriba khun sigi onadi akogi di kwadi laibak thibai do oi maramdi haugalakliba ingkhalakliba angang mayam asi yutsing asidi aduki matik mangbagi chang asi hengalakani haduna akoina asigumba si mayok sida koi drug si jangsin jabane drug sigi mapu asi 80 unit sida nimit mangani gumnungda changjarak na bai na koi hajari karigumba nimit mangani sigi munungda changdaba tagadi mahaki afa phatagi daita puna masana pujagadabni haduna unit 60 gi maikai dagi thamjari Drug puramba MD Zalaruddin hariba mioi aduna fongdorakpada fagatliba drug sing ase wakta khumanda leiba mahaki loina bigi maupa nupa ifam ibom chana haibedagi sel khara fangnaba pubane drug pubagi thaba ase mamangda so ngase nupa asina haibedagi pukhiba leikre drug sing ase kairangda leiba cycle workshop amagi mamangda mayang macha amada sinakhi gadabane matungda asigumba thabak asi tawduna ba Arambay Tengwal unit 60 na wakhal tahanbire leibak miyamna so asigumba thabak asi tawduna ba mahakna apil tawke Kumangi hariba isenupa ibom jazina kairang dapu ningai gi 35 pige pot sitalan biu haina kumangi parking sidagi ayuk pung taruk makai dagi ronga pung 8 ta gari tharai aduga kunga pa kangu singa ayu phajai aina puri pot sina kairangi aiba cycle waiting se sida ngairaga cycle sembo workshop sida aiba mayang driver silakani sida ma pot sina koina pige ni hariba unit sina pharaga ingonda puba chaiba kain taude ingonda adana sajin sajidi aina so hara ora jare aduga tikai sa singna makha taba thabo aisu tawjaro masina afaba thabo oiramdre hariba pu singna laiba manaba masum aisa singna makha taw bigene su khallu no aije